Noticia de última hora. Nuestro reportero amplía la información. La Brigada Aérea de los Bomberos Voluntarios y elementos del Ejército de Guatemala han localizado los restos de la aeronave siniestra en un lugar de acceso conocido como El Filón, en las faldas del volcán de Agua, en Santa María de Jesús, Zacatepeques. Bomberos voluntarios extraerán los cuerpos sin vida y los trasladarán hacia un área donde accederá personal del Ministerio Público. Noticia en desarrollo. Academia Mary Farrington. Inscríbete al 4044-5174.